নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়া আগতে বলক আজি কোড অফ দ্য ডে টো চাই লওঁ success is not measured by what you do compared to what somebody else does success is measured by what you do compared to what you are capable of doing by Zig Ziglar right এই কোড খাই আসলতে বিশেষকৈ আজি দিনত বহুত বেছি গুৰুত্বপূৰ্ণ হৈ পৰিছে কাৰণ দেখা গৈছে যে সাকসেস হয় সাকসেসৰ ডেফিনিশনটো আউট অফ ট্র্যাক গুছি গৈছে ৰাইট আমি আজিকালি এনেকুৱা ভাবো যে আনতকে যদি আমি অকমান কম্পেয়াৰ কৰি যদি অলপ বেছি ভাল কৰি আছো দেন উই আর successful right আনি যদি এটা ঘৰ কিনিছে মই দুটা ঘৰ কিনি দেখাই দিছো that means I am successful but true sense of চাবলৈ গলে that's not a success আপুনি কি আনক কম্পেয়াৰ কৰি যিমানখিনি আপুনি এসেট গুটাইছে বা যিখিনি ক্ষেত্ৰত আপুনি আগবাঢ়িছে যেটো আনক কম্পেয়াৰ কৰি হেতু আসলে সাকসেস নবুজায় ৰাইট this needs to be addressed আৰু ইয়াৰ কোবাত নহয় কোবাত জড়িত আমাৰ মা দেউতাও হৈ আছে ৰাইট পেৰেন্টছ সকল হৈ আছে তেওঁলোকে সৰু কালৰ পৰাই হে সৰু ল'ৰা-ছোৱালী মনত হে কম্পাৰেটিভ কালচাৰটো লৈ আনে ৰাইট যে আমুক ল'ৰা-ছোৱালী ইমান ভাল কৰি আছে তুমি কি কৰি আছা হে যেতিয়া তেনেকুৱা প্ৰেছাৰ এটা পাইছে সৰু ল'ৰা-ছোৱালীয়ে তেতিয়া সৰু কালৰ পৰা হেতু তেনেকুৱা শেপ লৈ যায় যে সাকসেস মানে হৈছে ডুইং বেটাৰ দেন আদাৰ্স yes এটা কম্পিটিশনক বহুত দৰকাৰ মানুহৰ পজিটিভ কম্পিটিশন দৰকাৰ হয় বাট হেতুতে যে গুটে সাকসেসটো তাত হে গুটে তাতে ঘুৰি আইছে হেতু কথা নহয় ৰাইট ট্ৰু সেন্সত আসলে আনক কম্পেয়াৰ কৰি যিখিনি আপুনি এচিভ কৰিব হেখিনি আসলে সাকসেস মেজার কৰা নহয় ৰাইট সাকসেস যদি হসাকে ইন জেনুইন সেন্স উই নিড টু মেজার তেতিয়া আমি চাব লাগিব যে কালিতকে যে আমি কিমান বেটাৰ পারফর্ম কৰি আছো আমাৰ যেতিয়া বস্তুটা কিবা এটা কাম কৰা ক্ষেত্ৰত যেটো আমাৰ ক্ষমতা হয় হে কাম কৰা ক্ষমতাতকে যদি আমি আৰু দুগুণ আগবাঢ়ি গৈ কিনি হে কামটো এচিভ কৰিব পাৰিছো দ্যাটস আ সাকসেস ইন ট্ৰু সেন্স ৰাইট ওকে আৰু এইখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিয়ে আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে এটা আসাম ট্ৰিবিউনাল বা পোষণ মাহ আৰু এই টপিকটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে জিএস পেপাৰ 2 women and children সন্দৰ্ভত অলৰাইট কাৰেন্ট কনটেক্সট চাওঁ হওক আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাইছে যেটো আমাৰ সেপ্টেম্বৰ মাহ হয় ৰাইট এই মাহটো আসলতে ৰাষ্ট্ৰীয় পোষণ মাহ হিচাপে এস্টাবলিশ কৰা হৈছে ৰাইট কাৰণ এই মাহটোত এই ৰাষ্ট্ৰীয় পোষণ মাহ কৰা এটা উদ্দেশ্য যাতে হি নিউট্ৰিশনাল ভ্যালুটো সমগ্ৰ ভাৰতে গম পায় ৰাইট কাৰণ দেখা পোৱা গৈছে যিসকল আমাৰ women হয় ৰাইট আৰু চিলড্ৰেন সকল বহুত আন্ডাৰ নিউট্ৰিশন মাল নিউট্ৰিশন এবিলাকত ভুগি আছে সো হে ক্ষেত্ৰত এবিলাক এড্ৰেছ কৰিবলৈ এই ৰাষ্ট্ৰীয় পোষণ মাহটো আনা হৈছে অলৰাইট ইয়াৰ বিষয়ে অকমান সিগনিফিকেন্ট ডিটেইলছ আমি চাই লম বলো যেটো কি থিম অফ পোষণ মাহ 2022 হয় ৰাইট 2022 চনৰ যেটো পোষণ মাহ থিম হয় the activities during the month will be centered on key themes right এই কি থিমছৰ ওপৰত আসলতে এই গুটে মাহটো ফোকাস কৰিব প্ৰথমতে হৈছে মহিলা এণ্ড স্বাস্থ্য right এই মহিলা সকল আৰু তেওঁলোকৰ হেলথ সকল ইতে যদি এই মহিলা গৰাকীৰ স্বাস্থ্যটো যদি এটা হেলদি হৈ থাকে তেতিয়াহে তেওঁ সেই নিজৰ ল'ৰা-ছোৱালীক ভালকে আপব্ৰিংগিং কৰিব পাৰিব right তেওঁলোকক খোৱা পটি হেবিলাক যতন ল'ব পাৰিব যদি মহিলা গৰাকী দুৰ্বল তেওঁ ল'ৰা-ছোৱালীক হে যিখিনি পুষ্টি তেওঁলোকে বিচাৰে হেকিন্তু দিব নোৱাৰিব ৰাইট হে ক্ষেত্ৰত এই মহিলা আৰু স্বাস্থ্যৰ ক্ষেত্ৰত এই এড্ৰেছ কৰা হ'ব দ্বিতীয়তে বাচ্চা এণ্ড শিক্ষা পোষণ ভি পঢ়াই ভি right তাসো gender sensitive water conservation and management তাসো and traditional food for women and children in tribal areas এই ব্লকত ফোকাস কৰা হ'ব right এটা আসলতে যেটো moringa leaves হয় যেটো আমি সজিনা পাত কওঁ ৰাইট হেতু এই ট্ৰাইবেলছ সকলে বা ভিতৰ আমাৰ ৰুৰাল এৰিয়াত থকা মহিলাসকলে কিছুমানে জানে যে হেতু কিমান এটা সুপাৰ ফুড হয় ইয়াত কিমান বেছি এনৰিচমেন্ট আছে কিন্তু দেখা চাবলৈ গলে বহুতে নাজানে তাৰ বিষয়ে এইবোৰ যদি অকমান এৱেৰনেছ দিব পৰা যায় কাৰণ যিবিলাক সজিনা পাত হওক বা এনেকুৱা কিছুমান শাক পাচলি বহুত বেছি স্বাস্থ্যৰ লগত বহুত জড়িত হৈ আছে কাৰণ হে গুণাগুণ বহুত বেছি ৰাইট হেকানে এইবিলাকৰ ওপৰত অকমান এৱেৰনেছ দিয়া হ'ব এই থিমছ বিলাকৰ ওপৰতে ফোকাস কৰা হ'ব so that আমাৰ সমগ্ৰ ভাৰত যাৰ মাল নিউট্ৰিশন হৈ আছে আন্ডাৰ নিউট্ৰিশন হৈ আছে হে ক্ষেত্ৰত আমি এটা ভাল এড্ৰেছ কৰিব পাৰো অলৰাইট okay so disseminating messages the Ministry of Rural Development যেটো MORD কয় is leveraging this occasion to intensively disseminate the key message to all intended beneficiary on positive nutritional behaviors and practices right
হেখিনি কৰা হ'ব এই আসলতে পোষণ মাহৰ জৰিয়তে এনেকুৱা মেছেজ দিবলে ইয়া চেষ্টা কৰা হৈছে যাতে সকলো বাবে এই যিবোৰ নিউট্ৰিশনাল বিহেভিয়াৰ্স ৰাইট কিমান বেছি গুৰুত্বপূৰ্ণ right so building convergence the ministry is also actively looking at building convergence with other line departments at the state level and enhancing participation by asha and anganwadi workers in the village organization meetings ঠিক আছে এটা what is the significance of portion ma jote to ami sao ami gom pam it is promoting community mobilization through people's participation for addressing malnutrition amongst young children and women right eta community mobilization kora ya chesta koise jate সকলোৱে আগবাঢ়ি সকলো মানুহে যদি পাৰ্টিসিপেট কৰে এনেকুৱা তেতিয়া নিশ্চয় যেটো malnutritionত ভুগি আছে হেবিলাক আমি এড্ৰেছ কৰিবলৈ সক্ষম হম right The initiative is ensuring health and nutrition for everyone. Right? Okay. It is যেহেতু আমি পোষণ অভিযানক পোষণ মাহৰ কথা পাতি আছো আমি জনা উচিত যেটো পোষণ মাহটো পতা হৈছে এই পোষণ অভিযানৰ অন্তৰ্গত পতা হৈছে এটা কিনো হয় পোষণ অভিযান বা যেটো ন্যাশনাল নিউট্ৰিশন মিশন হয় কি হয় আমি চাই লম বলো It was launched in 2018 right 2018 চনত এটো লঞ্চ কৰা হৈছে The Government of India's flagship program to improve nutritional outcomes for children, pregnant women and lactating mothers, right? এই সকলক আসলতে মুখ্য কৰি এই পোষণ অভিযানটো আনা হৈছে right এই শিশু সকলৰ কাৰণে তাছত pregnant women আৰু lactating mothers সকলৰ কাৰণে ঠিক আছে যদি আমি implementing agency to চাও আমি গম পাম the Ministry of Women and Child Development Government of India এই মিশন to launch কৰিছে ঠিক আছে ইমপ্লিমেন্ট কৰিছে আৰু যদি কম্পোনেন্ট সমূহ কথা চাও আমি গম পাম people's participation এটো মনত থব jan andolan right and community mobilization are essential components of this endeavor right okay আৰু funding ৰ কথা যদি চাও right যেটো NNM হয় কি হয় National Nutrition Mission is funded by government budgetary support right 50% and 50% by IBRD কি হয় World Bank right so or other multilateral development banks যেটো MDB কোৱা হয় right so government budgetary support is further divided into 60:40 ratio right center 60% contribute কৰিব whereas state 40% state by UTs right আৰু কালি আমি জেনেকে পাতিছিলো নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ৰিজনস বা এবো হিমালয়ান ষ্টেটছৰ কাৰণে 90% লৈকে গৱৰ্ণমেণ্টে যে সেন্ট্ৰেল গৱৰ্ণমেণ্টে দিব আৰু বাকি 10% state দিব right এনেকা হিলি ৰিজনস বিলাকে and Himalayans and 100% for UTs without legislature right যি সকল ইউনিয়ন টেৰিটৰিজৰ legislature নাই তেওঁলোকৰ বাবে 100% funding central পাই আহিব ঠিক আছে Okay, এটা কি টার্গেট কৰি বিছে তেওঁলোকৰ এম কি হয় টার্গেট টু হৈছে যে ন্যাশনাল নিউট্ৰিশন মিশন টার্গেটস টু ৰিডিউস স্টান্টিং মানে কি হয় যেটো বয়স অনুসৰি তেওঁলোক হে হাইট টু পোৱা নাই ৰাইট মানে হাইটটো কম হৈ আছে তেতিয়া স্টান্টিং কয় 2% per annum কমাব বিচাৰিছে তাৰপিছত আন্ডাৰ নিউট্ৰিশন হেতু 2% per annum আৰু এনিমিয়া আসলতে he তেজৰ মাত্ৰাটো বহুত কম right among young children women and adolescent girls by 3% per annum এটো কমাব বিচাৰিব টাৰ্গেট কৰিছে আৰু low birth weight by 2% per annum right এইখিনি তসো এইখিনিতে আপোনালোকে জনা উচিত যে যেটো যোৱা বছৰ উলাইছিলে মেবি যোৱাৰ আগ বছৰ উলাইছে NFHS যেটো কোৱা হয় National Family Health Survey right 4 ইয়াৰ যিখিনি ডাটা দিয়া আছে এইখিনি আপোনালোকে ইউজ কৰিব পাৰিব এক্সামত ৰাইট আন্ডাৰৱেট কিমান আছে লৰাছলি গুটে ভাৰতবৰ্ষত 35.70% জাস্ট ইমাজিন ৰাইট ইমান সংখ্যক যদি লৰাছলি আন্ডাৰৱেট হৈ থাকে আমাৰ দেশৰ ভৱিষ্যতৰ কথা ভাবক ৰাইট stunted কিমান হৈ আছে 38.40% right that's massive that's a wasted মানে হৈছে বয়স অনুসৰি যা ওজন হোৱা নাই right হেতু হৈছে wasted ওজন বা হে হাইট মানে এটো 21% আছে right হেকনে এইখিনিটো আসলতে ন্যাশনাল নিউট্ৰিশন মিশনৰ এটা টাৰ্গেট আছে তদুপৰি আমি জনা উচিত যে although the target to reduce stunting is at 2% per annum
Mission would strive to achieve reduction in stunting from 38.4% যেটো এটো right National Family Health Survey 4 যেটো লা আছিল to 25% by 2022 right by 2022 25% লকে আসলে ঘটাবলে চেষ্টা কৰি আছে right এটো মিশন 25 by 2022 কোৱা হৈছে এটো হৈ পৰিছে মুখ্য টাৰ্গেটস খিনি alright that's a converting into jan bhagidari. The Ministry of Women and Child Development aims to convert this Jan Andolan into a Jan Bhagidari, manage to active participation of all people, right? By activating Poshan Panchayat in villages and making Gram Panchayat in and the Sarpanch in the fulcrum of activities. ঠিক আছে? আৰু এইখিনতে আপোনালোকে জনা উচিত যে এটা Poshan tracker app আছে, right? The Ministry of Women and Child Development has rolled out a Poshan tracker application, right? এইবিলাক আপোনালোকে ইউজ কৰিব পাৰে যেটো ডিজিটাল ইন্ডিয়া হৈছে তাত কেনেকৈ কোন ফলপা women childrenৰ হে এনেকা প্ৰবলেমছ এড্ৰেছ কৰিবলৈ কেনেকৈ ডিজিটাল এজে কাম কৰি আছে, right? যেনেকৈ Poshan tracker app এটো কথা মেনশন কৰিব পাৰিব এটা Poshan tracker appৰ গোল কি হয় to follow nutrition system strengthening approach for improving maternal and child undernutrition focus on strengthening the implementation of bottlenecks at all levels right হেকানে এই Poshan tracker app to ana hoise the centralized data architecture it is built using centralized data architecture that also aligns with digital technology system of other ministries and program right he hondabot enoka bostobo apnaloke jana usit apuna answer ebla khumai dibo pare tete apuna answer to aru besi enhanced hoi jabo right so purpose ki hoy to provide a 360-degree view of activities of the Anganwadi center service delivery of Anganwadi workers and complete beneficiary management for the pregnant women lactating mothers and children right the purpose system should enable real-time monitoring and tracking all AWC right to Anganwadi center and AWWs and beneficiary of the defined indicators ঠিক আছে এটো হৈ পৰিছে purpose of this Poshan tracker app right এটা আমি জনা উচিত যে এই app to কোনে ইউজ কৰিব পাৰে who can use this app যদি চাও আমি গম পাম the app is meant for Anganwadi workers Anganwadi centers to enter beneficiary data in the forms ঠিক আছে and it is not at all developed for the general public yata apuni mon koribo ijo general public okane nohoy it is only meant for the Anganwadi workers and Anganwadi centers to enter the beneficiaries data in the forms all right okay and based on this a particular prelims based question has been brought up kindly a question to attempt koribo moving forward our next topic is taken from the Hindu National Legal Service Authority our a topic to significant hoy pore GS paper 2 segment okay eta current news to sound bolo current news of was June Justice DY Chandrachud hoy he has been appointed as the executive chairman of the National Legal Service Authority right direct nalsa kotha hua nai kintu ami nalsa kotha ekane discuss korisu karon we never know enoka question ahibo pare nalsa bikhoy right Aru Justice Chandrachud takes up the position that became vacant after the Justice UU Lalit was elevated as the 49th Chief Justice of India right jehetu Uday Umesh Lalit Justice Uday Umesh Lalit junama 49th Chief Justice of India hoy teo jehetu Chief Justice bonile aru teo agote Executive Chairman of National Legal Service Authority asle right eta jehetu he place to vacant hoy goise ya notunke appointment dise hetu hondobot amar newsot ahisle right eta ami asole jana usit nalsa bikhoy nalsa ki hoy jodi background to ami saw nalsa bikhoy in 1987 the Legal Service Authority Act was enacted by the Parliament which came into force on 9th November 1995 right 1987 Legal Service Authority Act to antargot asolte ei nalsa act to ana hoisle ঠিক আছে It Nalsa patron in chief and chairman of sound the Chief Justice of India, right? Here hoise patron in chief. Arujun senior most honorable judge of the Supreme Court of India is the executive chairman of the Nalsa, right? It Nalsa kyo sthapon kora hol.
কিয় ক্ৰিয়েট কৰা হ'ল হেতু যদি চাও NALSA was created to fulfill the following constitutional obligations right প্ৰথমটো হৈছে preamble আসলে মেনশন কৰা হৈছিল যে আপোনালোকে যদি ভালকে চাইছে তাত কোৱা আছে securing to all citizens justice social economic and political right এই স্টেটমেন্টটো আসলে এটা ট্ৰাস্ট দিবলে যেটো preamble মেনশন আছে হেকানে ইস NALSA টো এস্টাবলিশ কৰা হৈছে ৰাইট নহলে এনেকুৱা হৈ থাকে এজন যদি ভিকটিম যোন পোৰ হয় ৰাইট ইমান ক্ষমতা নাই হে এডভোকেটস ব্ল্যাক লবলে আৰু এজন একিউজ আছে যোন বহুত বেছি পাওয়াৰফুল হয় ৰাইট একিউজ এজন আছে যোন বেছি পাওয়াৰফুল হয় তেতিয়া কেনেকে জাস্টিস কেনেকে পাব এই ভিকটিম যোন যদি তেওঁ এফৰ্ডে কৰিব নোৱাৰে হে ক্ষেত্ৰত আসলে NALSA হাহল NALSA কি কৰে এনেকুৱা ভিকটিমস সমূহক এডভোকেট ব্ল্যাক এপইন্ট দিয়ে কৰে ৰাইট so that he advocate jone a particular victim ক্ষেত্ৰত আগবাহে হে কেছটো লয় আৰু হে এডভোকেট জনৰ যিখিনি ফিজ হমু হ'ব হেখিনি গৱৰ্ণমেন্টে ইনকাৰ কৰে ৰাইট গৱৰ্ণমেন্টে পে কৰিব alright so article 14 and 22 subsection 1 of the constitution yato asole mention kora asle it make it obligatory for state to ensure equality before law right he equality before law anibole enoka NALSA bahut besi poison asle right karon dekha poa je jitu amar majority more than 70% of people are rural right aru rural thoka kis bahut besi asote he khyamata na thake বহুত মানুহৰ whereas আগৰ বেলেগ যদি মানুহ দেখা পোৱা যায় হেতি বহুত বেছি পাওয়াৰফুল থাকে ৰাইট হে একিউজ ব্ল্যাক বহুত বেছি কিবা কাৰবাৰ তেওঁলোকৰ পাৱাৰ ফাইনান্সিয়ালি হক বা সকলো ফালৰ দিখতে তেওঁ বহুত বেছি পাওয়াৰফুল হয় হে ক্ষেত্ৰত হে ভিকটিম জনে আসলতে হে জাস্টিস পাটো বহুত বেছি কঠিন হৈ পৰে হে ক্ষেত্ৰত আসলতে এই NALSA টো আনা হৈছে তাৰ পিছত আটাইত কি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে আৰ্টিকল 39A right যেটো DPSP হয় DPSP আমি জানো তাৰ যিখিনি প্ৰভিশনস আছে হেখিনি ওপৰতে ভিত্তি কৰি আসলতে ল ব্ল্যাক এনফোর্স কৰা হয় হয়নে ল কিছুমান আনা হয় 39A লিখা আছে it aims to provide free legal aid right এটা free legal aid পঠোৱা provide কৰা কথা মেনশন কৰিছিলে to the poor and the weaker sections of the society to promote justice on the basis of equal opportunity right এই তিনটা আসলতে ফ্যাক্টরস ওপৰত ভিত্তি কৰি NALSA টো আনা হৈছে NALSA টো বহুত প্ৰয়োজন হৈ পৰিলে ঠিক আছে এটা কি অবজেক্টিভ হমু কি হয় যদি চাও আমি গম পাম the principal objective of National Legal Service Authority includes to provide free and competent legal service to the weaker sections of the society right weaker sections ketiba domestic violence or the victim hoy pore goraki mohila আৰু হে মহিলা গৰাকী উছত একো ইমান আৰ্থিক ভাবে তেওঁ ইমান ষ্ট্ৰং নহয় তেওঁ এজন এডভোকেট এফৰ্ড কৰিবলৈ ৰাইট হে ক্ষেত্ৰত আসলে এনেকা এটা ফ্ৰী এণ্ড কম্পিটেন্ট লিগেল সাৰ্ভিস তেওঁলোকক প্ৰভাইড কৰা হ'ব যাতে তেওঁ এটো ভাবিব নোৱাৰে যে মই এটা অকলহৰীয়া মোৰ একো নহয় ৰাইট দেয়াৰ সামওয়ান এনেকা এটা লিগেল সাৰ্ভিস এটা বেকিং দিয়া হৈছে সো দ্যাট তেওঁলোক যদি এনেকা কিছুমান উইকাৰ সেকশনস ব্লক যদি তেওঁলোকে এইবলা কিবা ভুক্তভোগী হৈ আছে they can avail such services legal services right to ensure that opportunities for securing justice are not denied to any citizens by reason of economic or other disabilities right to organize lok adalats for amicable settlement of disputes spreading legal literacy and awareness undertaking social justice litigation etc right he ক্ষেত্ৰত আসলতে NALSA বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে এটা আপুনি এই NALSA বিষয় কোড ইউজ কৰিব পাৰে জানেনে যেটা আপুনি মেইনছত এনেকুৱা কিছুমান কোৱেশ্চন আহে প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন হক বা ইমানখিনি কেसेस ব্লক এটা লগে কিয় সলভ হোৱা নাই ইমান পেন্ডিং কেसेस হৈ আছে ৰাইট তেতিয়া এটো ক'ব পাৰে যে NALSA it can help right যদি জাস্টিস পোৱাত দেৰি হৈ আছে যদি এডভোকেট নাই কিবা হেৰি নাই তেতিয়া NALSA help free legal service aid to loikini asolte bahut khini agbahibo paribo right it can fill up that vacuum National Legal Service Authority key functions oti sao the key functions of the National Legal Service Authority include to provide free and competent legal service authority ami patiswe NALSA identified specific categories of the marginalized and excluded groups from the diverse populace of the country all right thus spreading legal literacy and awareness
undertaking social justice litigation. So NALSA formulates various schemes for the implementation of preventive and strategic legal service program to be undertaken and implemented by legal service authorities at the various level. Right? তেওঁলোকে আসলে লোক আদালত এইবিলাকো বহুত বেছি provide কৰে, right? এনেকুৱা কিছুমান perform কৰে সেই ক্ষেত্ৰত আছে pendency of the cases কমিব plus এটা যদি আমি চাও eligible beneficiary চাও like women and children, right? এই ক্ষেত্ৰত যদি women বিষয় যদি আহে যে কিয় আগবাঢ়িব পৰা নাই তেতিয়া আমি ক'ব পাৰিম যেতিয়া আমি measures দিম যে NALSA সহায় লৈ কিনে তেওঁলোকে আগবাঢ়িব পাৰে যদি এনেকুৱা কিছুমান victim হৈ আছে তেওঁ domestic violence হওক বা আন কিবা sexual harassment হওক বা পক্সো ক্ষেত্ৰটো হওক, right? সবতে আসলতে we can mention about free legal service authority কথা, right? যেটো national legal aid services আছে সেইখিনিও আমি mention কৰিব পাৰিম, right? The person with disability, right? Disability সকলৰ কাৰণে যিখিনি district legal service authority আছে তেওঁলোকে আসলতে মই দেখিছো এজন যদি এনেকুৱা হ্যান্ডিক্যাপ থাকে বা ডিসেবিলিটি থাকে, রাইট? তেওঁলোকে হে ট্ৰাইসাইকেলৰ দৰকাৰ হয় বা তেনেকুৱা হ্যান্ডিক্যাপ সকলৰ কাৰণে কিছুমান এনেকুৱা ভেহিকলৰ দৰকাৰ হয় হেবিলাকো প্ৰভাইড কৰা হয়, ৰাইট? সেই ক্ষেত্ৰটো আসলতে ডিএলএসএ বহুত ডিএলএসএ হৈ পৰিছে নালসাৰ যেটো আমি এটো চাই হায়াৰকিটো চাই নালসাৰ তলত আহিব আপোনাৰ ষ্টেট লিগেল সাৰ্ভিস অথৰিটি, ৰাইট? That's the state legal authority passer আহিব district legal service authority, right? আসলতে এনেকে chronologically আহে, right? সেই ক্ষেত্ৰত ডিএলএসএ যেটো আটাকি ডিস্ট্ৰিক্টত থাকে তেওঁলোকেও এনেকে প্ৰভাইড কৰে. That's a member of the scheduled caste or scheduled tribes, that's a industrial workman, that's a person in custody, victims of natural disaster, ethnic, caste violence, industrial disaster, victims of human trafficking or beggar. There's a persons with annual income or less than 1 lakh, or is notified by the central or state governments, right? এইখিনি হৈ গৈছে হে বেনিফিশিয়াৰি এলিজিবল বেনিফিশিয়াৰি সকল আৰু এটো এইকাৰণে ইমান বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে কাৰণ এনেকুৱা ধৰণৰ এইবিলাক আসলতে আমাৰ সিলেবাসতে আছে, ৰাইট? এনি কোৱেশ্চন যদি এনেকুৱা আহে তেতিয়া উই ক্যান মেনশন about নালসা যদি আমি মেজৰ দিওঁ বা কিবা ৱে ফৰৱাৰ্ড দিব বিচাৰো, ঠিক আছে? আৰু এইখিনিতে এটা জনা উচিত ৰিসেন্টলি ইউনিয়ন মিনিষ্টাৰ অফ ল এণ্ড জাস্টিস announced that from this year the tele law service was being made free of cost for the citizen of India of the country, right? The tele law service it was a NALSA অন্তৰ্গত আহে, হয়নে? tele law মানে যত আপুনি with phone or সহায়ে, right? আপুনি যিকোনো ক্ষেত্ৰত এডভোকেট সকলৰ হে পৰামৰ্শটো ল'ব পাৰিব, ঠিক আছে? Telelaw কথা যদি it is a service that uses video conferencing facilities and telephone services to connect lawyers to litigants who need legal advice, right? হে পৰামৰ্শটো আপুনি ল'ব পাৰিব যিকোনো এটা আমি কিবা এনেকুৱা হৈ যায় এনেকুৱা কিছুমান উইকাৰ সেকশনস সকলে, ৰাইট? তেওঁলোকে কেনেকৈ মুভ কৰিব এটা নেক্সট স্টেপ কি হ'ব হেতু তেওঁলোকে ভাবি নাছে আৰু কিছুমানে বহুত তেওঁলোকক বিচলিত কৰে মিসলিড কৰি দিয়ে, ৰাইট? সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে যদি এজন এনেকুৱা এক্সপেৰিয়েন্স এডভোকেট সকলৰ লগত যদি অকমান ভিডিও কনফাৰেন্সিং থ্ৰে যদি কথাবোৰ ক'ব পাৰিছে যে কেনেকৈ কি প্ৰবলেম হৈছে সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকৰ বহুত ক্ষেত্ৰত হেল্প হ'ব, right? This service aims to reach out to the needy, especially the marginalized and the disadvantaged peoples, right? The service is provided through common service centers or CSCs located at Gram Panchayat level, right? Ebu common service center mane eta gaon অঞ্চলৰ, right? Jot Gram Panchayat level আছে তাত এনেকুৱা center কিছুমান থাকিব তাত computers and all থাকিব তাত গৈ কিনি আসলতে সবে হে সার্ভিস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব, right? Common service center যেটো হ'ব তাত এটা ভিডিও কনফাৰেন্সিং কৰিব পাৰিব টেলিফোনিক কনভাৰসেশন কৰিব পাৰিব তাত এইবিলাক আসলে গ্ৰাম পঞ্চায়ত এৰিয়া এনেকুৱা লেভেলত থাকা হ'ব, right? It enables everyone to seek legal advice without wasting precious time and money. The service is free for those who are eligible for free legal service legal aid as mentioned under section 12 of the Legal Service Authority Act 1987. For all others, a nominal fee of 30 is charged, right? It is available in 22 official language. এইটো আহি পইছে নতুনকে ইন্ট্ৰোডিউস কৰা হৈছে টেলি ল সার্ভিস, রাইট? এখিনি আমি এটা যিকোনো এনেকুৱা সার্ভিস ডেলিভারি ক্ষেত্ৰ জাস্টিস ডেলিভারি ক্ষেত্ৰ যদি এনি কোয়েশ্চন arises we can mention it about, all right?
Okay, and based on this, a particular prelims based question has been brought up. Kindly question to attempt koribo. Moving forward, our last topic is taken from the Assam Tribune, Dr. Bhupen Hajorika. And this topic is very important from GS paper 1 personality based. Also at the same time, jito amar Ahom paper ase, paper 5 that both basi important hoy. Ar ji hokole joa bosor APSC mains disle teonloke nichhoy gom paise. Dr. Bhupen Hajorika dangoriar kotha asole hudisle eta pain sketch dibo koisile. তেওঁ বিষয়ে হেকানে এনেকা টপিকও বহুত বেছি সিগনিফিকেন্ট হৈ পৰে ঠিক আছে এটা কারেন্ট কনটেক্সট তো চাও বলো today it marks the 96th birth anniversary of Assam eminent lyricist singer filmmaker and the poet Dr. Bhupen Hajorika right আজি Dr. Bhupen Hajorika ডাঙৰীয়াৰ আসলতে birth anniversary হয় কিমান 96th আজি দিনটোতে তেওঁ জন্মগ্ৰহণ কৰিছিল আৰু অলসো আজি সমগ্ৰ সদে বিশ্বজয়িতে গম পাইছে টু মাৰ্ক হিজ বাৰ্থ এনিভাৰ্সাৰী গুগল ডুডল অলসো পেইড ট্ৰিবিউট টু হুদাকণ্ঠ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা ৰাইট হেসা গুগলত আমাৰ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাক এনেকে ট্ৰিবিউট কৰিছে ৰাইট এটা যোন সকলে বহুতে নাজানিছিল কোন হয় এটা থ্ৰু গুগল বহুতে এটা গম পাব ৰাইট Okay, ite olop amar Dr. Bhupen Hajorika kotha olop sai lom bolo. Bhupen Hajorika was born on 8 September, mane aji dintute 1926 in Hodia, Assam. His father was Nilakantha Hajorika and mother was Hantipriya Hajorika. He was the eldest son of their 10 children, right? Attaitke dangor teoi asile. He had completed his early education from the Sonaram High School in Guwahati, Dalbari, and 1940 he had completed his matriculation from Tejpur High School right in 1942 he had completed his intermediate arts from the Cotton College in 1944 BA and in 1946 MA in political science from Banaras Hindu University right তেওঁ কিমান খিনি ভাল পইছে হেতু সময়তে he then worked at all in India Radio Guwahati where he won scholarship from the Columbia University New York and completed his PhD in mass communication right তেওঁ কিহত complete কৰিলে PhD in mass communication he completed his doctoral degree on the thesis right eta thesis uliaisile to quote proposal for preparing India's basic education to use audio visual techniques in adult education right from Chicago University USA he received a little fellowship also right okay আৰু তেওঁ যদি career আৰু major works কথা যদি চাও আমি গম পাম ভূপেন হাজৰিকা at Columbia University was greatly influenced by the Paul Robeson who was a civil rights activist and he composed a song named Bristino Pare right Old Man River বুলি এটা গান গাইছিলে Paul Robeson হে পা তেওঁ বহুত বেছি আসলতে মুগ্ধ হৈ গল আৰু তেওঁ নিজেও গান এটা উলিয়ালে তাৰ নাম হৈছে বিস্তীৰ্ণ পাৰে আমি সকলোৱে জানো ৰাইট হয়তো সকলোৱে সকে হৰুতে যেতিয়া গ্ৰুপ সং হয় স্কুলত নিশ্চয় বিস্তীৰ্ণ পাৰে গাইছে হয়নে ওকে in the third all Assam conference of IPTA Bhupen Hajorika served as the secretary of the reception committee right at the Guwahati University he served as a teacher but after a few years he left his job and shifted to Kolkata later he made several award winning films like Shakuntola Hor eblaga monot thobo karon ekhini enoka dhonor question hudile ekhini apunaloke bhorai dibo paribo right Shakuntola Hor Patidhoni his directional ventures include Loti Ghoti Chikmik Bijuli For Whom the Sun Shines and Mera Dharam Meri Ma right he had composed songs and music for several Assamese and Bangla movies including Arab Chameli Memsab right very important and Shimana Periye he was a prominent playback singer and lent his voice to various movies like Era Bator Hor and Shakuntola Hor Era Bator Horot asolte Lata Mangeshkaru gan gaisile right খুব ধুনিয়া আসলে গান ব্লাক পাইলে শুনিব in 1993 he won the best music director award for the Rudali movie right এই ব্লাক মনত থব এই ব্লাকে আসলে significant points হৈ পৰে
right? It is jodi ami awards and honors kotha sao Bhupen Hajrika, it's a long list, right? Ami mukho ketaman sailom bolo. In 1960 President Medal for his film Hokuntola in right 1960 teo e Hokuntola film mo kane President Medal paisile. Pratidhwani in 1964 and Loti Khoti in 1967, right? From 1967 to 72 he was the member of Assam Legislative Assembly. So in 1976 he received the National Award for Best Music Director for Chamili Mahimsa, right? So in 1977 he was awarded Padma Shri. Kitia paise Padma Shri in 1977 monot thobo eto. In 1979 he won Arunachal Pradesh government gold medal for his contribution towards the tribal welfare and upliftment of tribal culture through cinema, right? So in 1987 Sangeet Natak Academy Award teo paisile. So 1999 up to 2004 he was the chairman of Sangeet Natak Academy, right? Kiman besi teo dynamic hoy. He was also a member of Assam Film Development Council and the Central Board of the Film Certification. He was appointed as a member of the PSIR Bharati Board in 2003. He received the prestigious Dada Saheb Phalke Award in 1992, right? A question about MCQ agote ahise, previous prelims based question kisiman okol APSC bili nohoy baki Assam government jiman khini question apuni dekhibo enoka MCQ based enoka dhono question bu huda dekha poa goise, right? So in 2001 he was conferred the Padma Bhushan, right? Padma Bhushan kitia paise teo 2001 ot paisile. So 2009 sonot he received the Assam Ratna Award, right? He indeed is a Assam Ratna, hoine? So in 2012 posthumously he was awarded the Padma Vibhushan. Aru in 2019 posthumously he was awarded the Bharat Ratna, right? Bharat Ratna kitia pale teo dhukwa pasot paise 2019 sonot paise, right? Iman khini teo asolte achieve koisle, hoine? Aru eta kotha apunok jona usit je Dr. Bhupen Hajrika musical talent was spotted by Jyoti Prasad Agarwala, the noted Assamese lyricist, and Vishnu Rabha, a renowned Assamese artist, right? Eoloke asolte amar Dr. Bhupen Hajrikar talent to spot koribole hokom hoisile. He traveled to Kolkata with his mentors in 1936 and recorded his first song for the Salona Company, right? First song teo kitia ulaise 1936. He also sang 2 songs in the film Indramaloti in 1939, right? Aru teo asole 13 bosor boyokhote gan gaise. He wrote his first song Ognijujor Firingoti. Ognijujor Firingoti moi eblak important hoy, right? Prelims perspective important hoy pore, hekane apolak jona usin, right? Iman diverse asle amar Dr. Bhupen Hajrika, right? Hekane ami hokole teo he amar monot rakhato usit se teo jiman khini kola সংস্কৃতি asle sobe jate ami respect koru, ami honor koru, hoine? Okay, and base aji amar session to imante samapto hol. Thank you for watching this video. Aru apunalok kiba jodi doubt ase ba kiba feedback dipo loga hoy ase amar tolot comment section janabole napahoribo. Till then, bye bye.